O te walawatu ma le whaloalo. Pa ia o le sauninga ua poto le ne fiafi se tulai mai. Ai se momoli mai le sa o lo tātou tamai alo. Mo lona sauninga whale ainga. Tole o Yesu Keriso. Wau nei o le tuatu ma le ola. O le whatuoto mai a tau. E ui lawin oti ai ola lava ia. O tangata ola umafoi o e whatuoto mai a tau. E le oti lava I lato. Jesus our Lord says, I am the resurrection and the life. Those who believe in me, even though they die, will live forever. And whoever lives and believes will never die. A wai leo so tātou wala, moi tātou lava. E le oti foi I tātou moi tātou lava. Wa fai tātou te ola, tātou te ola mo le li. E a fai tātou te oti tātou mo le li. O le nei, pe ola pe oti tātou. O tangata lava o le li tātou. Wa le mea lava lea, ma li wailo tātou leo Yesu Keriso. O ia toi tu mai, o ia soi fuai. Ina e whaia o ia mali o e woti a tome wola. We do not live to ourselves, and we do not die to ourselves. We live for the Lord. And when we die to the Lord. So whether we live or whether we die, we are people of the Lord. This is the end. Christ died and lived again, so that He might be the Lord of both the dead and the living. And to know why all the true are the Father.
le mea no foi o cho. Le ana le ai. Mo wale sa ili se mea no foi o cho. Do not let your hearts be troubled. Believe in God, believe also in me. In my Father's house there are many rooms. If they were not, I would have told you that I go prepare back for you. That's your problem. So you have it well. That's what you have to you. That's what you have to Fali. Ole tapuinga. Ole tapuinga mamalu ile swafa tamale alo. Male anga pa ia. Ele fia masai ole langi ya choe. Ma ia a fio mai. Ina ia tafe maunga i o luma. E pe ole afi e famu wai la awiti. Ole afi e pupuna i le vai. E fai loa tua i lo swafa ye ita ia choe. Na e fai a mea matautia. Sa le manatu iai i matou. Na e fioifo. Sa tafe ifo i maunga i o luma. Talu mai le vavau.
A wā whauta mai o te whaia le langi whau ma le lalo langi whau. E le toi mana tua mea ana mua. E le alua e whoi le lolo. A e peitai. I outou oli ma fia e whavavau. I le mea o te whaia mo outou. Amene. G-VAI. Ua tapu vai tasi le pai o ainga ngalua ma lau whanau lotu ile nei a fiafi. Se o mātou patipatia le oti, ma le ola i tua atu le oti. Ina ua whaia lava o lau fina ngalo mo i mātou. A wao le tae le angaia. Lau fina ngalo e whai tōtasi. A fia mai anga pai ai. Se mo moli mai le langi se una namu se i uai tu i ngā le oti. O le mātou te talo lea ma le anganga e tumu i le whāloalo. Ke liso o Yesu. Amene. Your sounding. Mau le ola pe ana le ai le oti. A muia le masina e mau e toi foi mai lona pupula ma lona matango fie. Pe tai o loutou soifua mo lo mato wola. E tau nuu ale ngangana e whaile tua vau. E lele ale sea e lama e le tiotala. O tātou poto ma la lango fatasi le nei a fiafi i le malai o Taeaomua. Ina ua whaia le fina ngalo le tua i lana wauna. Tai o whailaunga le tu maloi au kilani ma lana whale ono. Tai o whailaunga li matanga luenga i Taeaomua nei. Ao se to'o na wha lango iai upu whai o le nei malae. Ai ale tu malo man sinoti. Talo whai. Wa le sopo loa le malanga. Ma le pule whai tōtasi le tua. Wafu ai o na tātou poto i le futiafu le afiafi nei. I le anganga i tumu whaloalo. Whatalo whatu le whtalainga i angalua. Miriama ma le whanau. Ma lo pale. Ma lo le onsai. I le whaingo fie. E le whaingo fie. Ai mātou te whatalo whatu. Whaia o masui o mtanga luenga. Ai ale au whainga luenga le se sawatu. Whatalo whatu. Mai se ia Rieta, ma Loretta, ma Marina. Le pai o ainga.
Mau tau langa soifua. Ya, tu mailo ao, tu watu so mato lima. Tātou lulu lima ma whatalofa. Ma loa fua e lau mau. Whatalofa ele tu malo i au kilania, maise o nisi o sinoti. Le au whainga luenga pau mai, se i lalango le whamoe moe o le nei aso. Whaaftai, su mai ma le tala mai o ao. Tātou poto ai, i le mata ngō fia o le tua le nei fia. Whaisi vevela, ai ono sai. Lona winga e, mo le tātou whai launga filfili o le nei po, e launga fo i ma le poto o wa vevela po. Le a tātou vi i le tua le pese, se furu iwa le ingo le tua, tātou te pepese ai. Feel
talo. Whātai lo mātua le ie I lo nganga whalai au lo mātua. Wa oi lawa ne whetalai a muia e whano noa a wai whamā whanwhanaina I lato. Moila. Au la ngona foi lo mātua lo te tele ina o mutia ala le tala le lei mo mātua mai tau ina le whalai au le apostolo. Nei a wala wai ma lui tau le oti. Le oti e o whio iei lo tui. Moilava. Le tunga maue e o whio iei lo mani malo. O mātou olu whale ai le nganga whātai le ni aso lo mātou te mai. Ino o mātou tali tonu e oi lawa le tinga o mawhutanga tā la o no le maliu ma le oti. Ai wasili le mawhana whana o la ua whio. I loa lofa pai mai. I le soifua ai meise o mawhutanga pele ma mamae. Mātou whawhitai la ua whio le nei taiao. Tā pena ina awa noa whapenei. Si o mātou te tōma natu I o mātou wola te tōtasi ma whesili ifo. Peo o mātou loa eo na sava vali e tusa ma le whina ngalo la uwhio. Pe ato e whaupu, peo o mātou loa eo no mātou wola e tusa o le whawhanua ma le taiala. Ua umana e whawhola mo lau tangata. Le nei awhiawhi le li e le whaititia le nganga me e me le nganga whawhitai. Wai oino mātou vangaia le tino lo mātou tama. Le susunga le taitai o whai launga. Ai meise o se poutu toa lau matanga luenga. Ai o mātou langona lava le li e. Wa au ngā le tuia le oti e taitai mai le soifua mo lo mātou wola. O uso o tua whawhine o ainga ai meise o mātua lau tala le lei le li e o mātou tali tonu I ai. Le nei e fiafi le tue mātou te whātai. Ina ua a mia le tōtasi ai tu ina le lasi o I mātou. E mātou te whaialo whina ngalo ma whaawau o na mamoli le fu o lo ua lofa tunua. Ina ia tali tonu le lalolangi. La le apostole le ma whaiale oti po se tasi lava mea na whaia. O na tāwa vai e se ina I mātou mai ia te oe. Le tua mātou te langona le nganga whātai. Wa o mawhitanga o levana o mātou vala. Ai o mawhaia na vele ni awa noa. Mātou te toi wheso o ta iai. Le tua awha atusa e se tasi o tangata poto le mene o le oti o le maneta. E taitai mai e no nofo mamau. E taitai mai e le masani o na whei loai. Se o mātou moli mau. Ua whaia ina le oti I le lofa ma le anga le leo oelo mātou o tua. Ale nei a fiafi mātou te langona le li e. Whaingo fiono mātou wha leo le toi lalo le oti. Ai mātou te langona o le whaiaso mātou loto po se whina ngalo a inga. Te nane le tina mawhatia ngalu wao miliama ma le no whaalo. Te nane o a inga na lua. Ai ua whaialawa lau pule whai tōtasi o le maa e tongi whato. O le tau e velo le mani noa. O le tāwho e le angaia lo mātua le ie. Lala le mātou te langona ai le nganga wha māu lalo I o luma. Ina o mātou loa. E wa umaona e wha ta oto le polo kalame ma tu mata manga me umolo mātou wola. Pe iao lale perfeto Jeremia. Wa umaona e wha tulanga o mātou waso. Wa umaona e wha polo kalame fo I o mātou tiute. A o le aunga o le wha moelo mātou tua. E ngalulua I mātou. A iai le taimi ma le aso mātou te fo I atua e mafuta malawa fio. Ia o le mātou te talo le nia fiafi le ie anga le lei mai. Mātou te talo ina ia pai mai lua nganga wha meise ma le nganga wha mawhana whana. Le tina mawhatia ma le no whaalo. Le pa io ainga na lua ai meise o lau mata ngā luenga ma mātua o le sinoti. Le ie o mātou poto o le nganga le mātou te la ngona ai o mātou tau mawhai e whātino lau whina ngalo. O na wa e whetalai I o tau whe mulu ai. I o tau whe whaamawhana whanai. I o tau whe whaala e awai. E meise teimi e luta ai la mātou wholongo e le ola nei. Ta mai mātou te langona o mātou mana o tunatu I a te oima. Ai le tu nei tuola mātou nganga whaafitai.
Le te lo ta leni matomai sa e tuina e lo mātou sunei ia Alo Salesa a o ngā lue mapunou i le soifuanga nei. Sa whalangolango ia te ia le tamama le tina o le sinoti. Sa whalangolango ia te ia ngā luenga whale tūmalo. Ai maise lava le ie sa whaimawa ainga le tina ma le whanau i tūlanga o whapolokalame ino me uma i le ainga. Wa o ia o le tai ma le o ngā tono mātanga. Ia le ie le tue mātou te langona le anganga. E pole aso o mātou tau mo whai e whaafitaia le lasi ma le anoa i o au ngā o lo mātou so. E le mawhai o no mātou whatu saina ma le loloto o lo wanga le leia. Meise o le lau tele o lo walofa. Sa tai alai nailo na soi fua o mātou o mafutai. Pau le ola mātou te talo le ie ua pau se toa e la mātou te talo ia tu se toa. Ia mafuli apu au fo i le ie na ia tula mai ni sui e wha wau le ngā luenga ina ia maulunga pele vi ingo o elo mātou tua i le soifua mo lo mātou wola au mau. Te talo lava le tua wha lao fuafanga uma o te toe. Anga le lei le tina le whanau pa io ainga na lua wai mātou te tali tonu o taimine ia silio na whaingatai māwhitanga a o lo mana whesoa swani lo mana mafuta mai e whaingo fiai o na toa ma wha polo kalame toe vaenga o polo kalame o le mātou te mara. Ia o le mātou te talo ele nei pō wha mole mawhita ina i mātou omo o poto a vea le oti o se le soni tāua mo i mātou o malawa ina i o mātou manatua o lo soifo oe lo mātou tua o le ala fo le mātou te ola mai. Talo tu natu le tua le nei fiafi a whai o le awhafonga ina lau o fionga pa ia. Ia ma whai ono mātou malama ina o musu mai lo wanganga. A o mātou whaalongo fo i se upu e tōma tawina pe whala ai awinai le whaafonganga. Meise si o mātou tua whawhine le whanau e meise o aingana lua i o mātou tōfu langona leli i lo feta lai mai mo i mātou. O mātou te talo nā ia inisio a inga lele i o lo tangi mai ala o le mwhaiona mafta mai mātou te talo e manatua i e whapenao no o atu lau wha mai senga ma lau wha mafan whananga. A ia mawai mātou le loto tele ma le loto fia mātou te whai ein lei tāpo inga o se vi inga o lau fio a e leo se wha wau muso mātou wha nonoa. Iesu ke riso a mātou te talo tu nātu i o awa mātou te fia te talo pea i le te talon e a o mai. Lo mātou te mai o le langi, ia pa ia lo swafa, i o mai lo malo, ia whaia lo fina ngalo i le lalo langi e pia na whaia le langi. E fwai mai ia te mātou le aso nei a mātou me ai tau ma le aso. E whamangalo ia te mātou ia mātou ang sala, e peo i mātou fwoi no mātou whamangalo i nātou. Ie wanga leanga mai ia te mātou. Au foi e tai ina i mātou le whao so songa. A ia e la vea ia i mātou ai le leanga. A wai o le malo, male mana, a toa male vi inga e whao vaulava. Amene. O le talaina le fionga pa ia le tua. Maua tātou tus whaitau mai le salamo, salama tolu. Lau whaitauina mai whaupus fulmalvalu. Pa ia mai le sfumalvalu, su tolu sfumalvalu. Whafo mai le a whaitauina le tātou le sona. E whapei o nā lofa muti male o ta maa i lana whanau. E whapei lava o nā lofa muti male o Iova i e mātatau ia te ia. A wāwa si le fia lava e ia le mea na whaia i lātou. Ua manatu ia o le efu lava i tātou. O le tangata e peo le mutia o naso, e peo le funga o le vao, e whapea o na funga mai o ia. A wa aangi mai i ai le matangi, o na le ai le o ia. Ua le toi i lofoi o ia, i le mesa i ai. A o le alofo i ova, mai le vavau lava lea, e o le whavavau, i e mātatau i a te ia. O lana ami o tonu foi, e o i le whanau, a lātou whanau. I e tausi i lana,
whia ngainga. O e mana tua foi, o ana polo inga e whai ai. E sona lona lua, mai le vingalia, ia e sukeriso sa tu sia mātai om ta apu lima, o le a whaitawina. Ua sila atu ia le moto o tangata, o na maliwa i lea o ia i le maunga, o nofo ai i lalo, o na o mai ai lea o na so o ia te ia. Ua ia whetala i atu, ma o au ia te i lato, ua whape atu, amu ia e loto mo lalo, o wae o lato le malo le langi. Amu ia e whano noa, o wae wha mawhan whanaina i lato. Amu ia e angamalu, o wae whai mo lato, tofi le nu. Amu ia e fia ai ma fia inu i le ami o tonu, o wae mao ona i lato. Amu ia e alo lofa atu, o wae alofa ina mai i lato. Amu ia e loto mama, o wae lato te leilo atu le atua. Amu ia e whatu puina le file mu, o wae ta ua i lato, o atali o le atua. Amu ia e sawa aina ono le ami o tonu, o wae o lato le malo le langi. Amu ia o tau pe a lato upu le anga, ma whasa wā ia te o tau. Ma lato tua ina pe pelo o tau i me le anga uma ona wa. Ia o tau oli ma fia lava. Wa o i le langi lo o tau taui tele. Wa na whapea o na lato whasa wā i perifeta e na mua ia te o tau. Talo le ngango le tua wha ma mlama loto file ngalo. Whaitawina lana fiongo pa ia. Tu mau pe ia te ia no na lava vi inga, nei maso uma se o le whavau lava. Amen. Tasi le nei vaenga tau o le nei pō. Tātou mōri mau. Whamoemoe o le asolua i le sauminga o le whare lau singa. E tūsai ma le whasolonga o le sauninga o lo tau sila iai. Ia o le aso le mōri mau ai. E whai ei se tala ngalu wau Miriama e tūsa ma le la mawhtanga malo. Whapena fo il whanau, ia Arieta, ma Loretta, ma Marina. Ia ma se sao le whaiwhi au alo. E a whiawhi nei ua te tala atu. E le paia o ai ngalua. Ia tau walunga lea le a whiawhi se tala le mtanga luenga. Ia ai te talo pea. Ia tau tuana le tātou a whiawhi. Ia e ala i mōri mau. E ia i ala utula fono e masani mene i mōri mau. Mua awal wha mau taimi. Le wingo le tala au te saulunga i wha pēr na tua le whaia sa umoni mau. E wawenga e makapongia e le ipong sa. Awa e sau e tā pēna le lei. Ma tuul me leo le li piki o me wa uma on sau no ia isi. Au le tula fono e sili ona tā ua. Wa uma on totofi le whaila unga le pō. Lono winga au te saulunga i si i mai lea mau, whai sau moli mau ia aro lea. E tu le launga wa umon tofi whai launga. Maua lo tau awanoa su mai tala mai au. Wa tātou mori mau le nei pō. Alala pe lalo. Usu mai le whai upu mua le PSLS furvalu. Ai wha li oli mai le ulua i tāo le a fiafi.
I know. Ia ele pa ia male mamalu. Tu lai male hangang fa'aloalo. Fa'atalo fa'atu ele sungal te tai ele. Saninga. Lau tu sunga I whai au ma. Ele nea fiaf. Pa ia male mamalu sa mo o potu. Pa ia male mamalu ainga na lua. Ini tulai male fa'aloalo. Faisina mo limau. Ma ua ma Miriam e kaseni. E uso matama. Aya, whaftai. O matu mawhtanga ma Miriam ma Salesa. E ma nei a tele. O ani fufuanga fo ia na matu wain. Ia I tele na awa yatu ia Salesa ma Miriam. A ele vai terminar le na le awa yatu. A ele I umi. Onda sa whenga I fo ima. Honey, what? Sa whenga ima. Tai lap. Ia whaftai. Ia nak sini mo limau pupu. Whaftai lap. Ai o Miriam ma Salesa matu maftanga. Le tel ina watu e matu mefu I whai ana matu ainga. Ia Salesa ia whaftai. Lau tautua fo ima I tutone se matu ainga. Ia whaftai le. Lofo whaftai fo I mo ngā luenga le uma sa whenga iai. Ia nei tula I Miriam ia maua tel. Whapea fo I whanau. Ia ainga na lo. Ia mesi fo I o tato potutonga ni nei tula. Ia maniwi a lava le tato a fiafi. Just take your time. Take your time. Take it slow. Hi everyone, I'm Tobanga and I'll be speaking on behalf of the girls' Nalaval cousins. Okay, so Salesa has been in our family our entire lives. He was a part of our family before we were. He wasn't just an in-law, he was our uncle. He was very present in our family and played a big part in raising all of us. Growing up, we were all scared of Lama. But Salesa never used that fear against us. He had a soft spot for us kids. He was our yes man. If we wanted to do something as cousins, we knew it'd be a yes from him, and then he'd do his best to convince Lama. Salesa had a real serving heart. Me and my sisters saw it through his involvement and leadership roles in church, and we all saw it within our family, through the way he cared for his girls and Lama, and would help our family in any way he could, especially with Taeaomua. One of his last acts of service was the major role he played in making our Nana's funeral run smoothly.
It was an act of love, not only for our Nana, but it was also for his wife, his daughters, and to all of us. And no words can express how thankful we are for that. Salesa, thank you. Thank you for your love and support. Thank you for teaching us kids Taeaomua. Thank you for everything. We love you and will miss you. Ia manuia lo malanga. He whaawheloa I atu I lawa whionga lea liisea ma le presiteno le auso. Whaawheloa I atu fo'i I lau sunga le ti a kono toe ina o le matanga luenga, susunga I whaawhengainga ma o tō whaletua, ne pa ia le e kale si e Taeaomua nei, e pele le loto o Alo Salesa, a inga bo mai e masani. Vi ia le alofa ma le anga leo le atua, o mawhai o na taitaina mai, lo o tō soifua, ma lo mato wola I le nei afi. Tātou te moli mawina ai, le sauninga whale a inga, o si o mato tamā, ia Alo Salesa to umlatai. So I leave my boats behind, leave them on familiar shores. Set my heart upon the deep, follow you again, my Lord. As we bid farewell our dear uncle, we reminisce on what was, what is, and what could have been. Tonight, we will sing of who he truly was. The good, the bad, the laughter, the lessons, the way he always showed up for Lama and his girls. His whaiaso wingers to his siblings, especially my mum, his quiet strength, his unwavering loyalty, and the love he carried so freely for our whole family. We honor the sacrifices he made, the burdens he carried without complaint, and the way he always put others before himself. We will miss his presence, his voice, his humor, his dry humor, his wisdom, and the way he made us feel safe and loved just by being near. We will miss all that he gave, all that he was, and all that he continues to be in our hearts. It brings us comfort knowing that the home that awaits Salesa is the Eden of God promised, is the Eden God promised us, a place of peace, rest, and eternal joy where there is no more pain, only perfect love. We'll see you very soon. Salesa, safe first travels. Please send our love to the Lomakuanako Inga and continue to watch over us always. Eternal rest grant unto him, O Lord, and let your perpetual light shine upon him. May he rest in peace. I now invite our cousins to come forward to sing our song of love, remembrance, and farewell from our hearts to yours, Salesa.
Patalo fele bawalungo le sauninga su le alisea ya foile su le faltua pa ia foile le au tofi to sunga I fafengainga le loloa ia ole tapua inga mamanu le nei Taeaomua ma le nei afiafi au le afang vi tonu le ifia mai na ala mo li mau ala mo tula fa Taeaomua yo teng wa mai mo tatou la tolata lo loa o le tauna tatou I mo fa na no sua fo le ngaluenga tata ya na manatu la fa ila mo mau o le matou o langa ma le matou maftanga ma Alo Salesa mata mai saba salo matua Salesa ya tia ai wa o le London fitu le fa na o vai pule masiela umatas e tasile tamalon tua fine falfia na Salesa sau ya falfia I pia fa ngaluenga le avai ai tu lan tamai saba e tausi vai pule masiela o matua ia ina o maliu le tasiuso o no matu te ma te fele sami seitlo e to ono lana whanau o te ola ni matu tua mai a te matu he ola whatas nonga wina e to as fulu sumalwal ia le whanau a toa vai pule masiela sa tausi a o le wii e matua Salesa a o le wii lea o le wii a vai pule masiela asia o le tama long tua fine o le tama lana whiangainga le ana o sa mo whapena banto fiola e le pai le sasa malita le tama lea o le tama e whapele tama e whapele sasa umamatu matou o lana whanau mo maisi o la whanau lono o le tama lea e le o iai se sasa vai pule lea wa wala au lea tua I le ia alo whapea lava o na whai lana tausinga I o matou matua lo soifua foi o matou matua vai pule masiela I Samoa iwa sfuma le wha tausanga soifua ma le valsuma wha soifua le matou tina ia lo soifua mai o le teimili nei matou feolane ia matou vai yo matou tau vetuli ia mol koko ia fai fatoanga tol talo tol tamu tol ufi fai ia fai ia nga Salesa matou tupuane olka matou vai motian matou maftang sau New Zealand no saulon tinai New Zealand ya asaule tangata New Zealand pe o ya na so matou sa va ya e tu to ina malo motua talo solo ya awa foi mama matou o le me ngoto ile la en salo e momo e uma salo lona la vai ele momo yang la ya luan matou pasi luaso ya a matou fa telefon matou pasi onda matou te le fiafi ato alu tai o por pas ni te o misil pas fa penale o langa sa o la ia alo le sa New Zealand mo tiel matu maftanga oi ya ese pe o motu ese sele matu fa na ole nganga fa nganga tanga leo ba pe anu fa tu sasama I matou o le tama lona tua fine fa pele o wa ia tu te lo tamao tangi wa mai ku lo tinga tangi
fia o mai i le latam au motusia le maftang ai wale mafai no mai mo le lama le malos wale la ola nganga lo nei ola nganga lo nei ale nganga le na mori mau mo alo malona soifua ia no to sau nei ai msalo wale mafai pepa mo to fo ia tu samo ia sa to tam fai nei ulam na manuia matali mai le tua to fo mai to fo ia e la tu tamalo mon se va la kapi fa mai sa ta alo le au le plu ia nei oi se pe yo mai ko chong tono tua sau no wa fo ia tu sa le sa mon se va la kapi e tu tuli mato fai fatong ai alu asale se to lengi mla ta alu fatanga pe matu tama au mo tu ia pe wo yo se moli mauna ma ai ia le langa sales yo na temi asa vali sales mon se vala kapi tono le tuasa ia le ai le fonga umi le tamu le imi le ama me yaso na e tili do nofo le tamu li muli le fonga umi ia o mea nan fai ai ri tiri o nofo me whama mampe te wo le ia whama mama pe a te o e tinae i te ua ia i teimi tiri o nofo ia whapena ia o tangata e au lelei ia ua latu temi na lai mu o la whaure ia o tangata foi e nga uto fia fia a ole sa le sar kenge le whatengi o fie whatengi o fie ia fainta inga watu fali ia me vai la ia ia leo langan nao ni fau mi umi sa mun ma na na mean tong na oto at fa pena tu toi iwa tu foi mai New Zealand ia tim sal foi na chia fia sa isi me asale sa mua ia tim sal pe lu pe to pe fa ia wa tam fa pena e se furu sa vai se furu apia ia pe se furu ine ia leo ai umane ne ai amma tua i avia le tene tam tawana matua le ai ya fa pena ai mese ya tene wa ia na o ia va ia tu spaia misalo na lavana o fa mo menga sales le wo fai mo fai la si ya lu me o ia li tu spaia na o sa ya le fa li wo tu spaia ai la na tale ni le wo maliu ai lo tau ave pe nga le tua le wa fai poi ya te o tina ya masia fana ya ta lo fai yo le wo tu on ma tang ngai li tai lo soifua an fa pe le isi o to do le matia mai ya ai fa tai yo le la vai yo mia ta to fa pe na le uso ma vai tu le uso tu la milisios ya ya le ai oi pa tu pule yo ta wa mata to fo Australia a otala o New Zealand tu wa nei ai na mea tanto e ma fa pena ta to ya ole langan na ya wa i u nga nga salesa i u nga salesa sa tausi o ma tu ele i mamai sa tausi lo sina ele i mamai ta lofa ya lava wai au no pea salesa tono le kalesi o tala le matu tamai fa ia vai le lotu ia le lava wai u nga salesa Alo Salesa ia lo fai pea langa nga tono le kalesi ia le nasa moni mau ia nei tu asmanu e tele la sunga le te tai sanginga malo ova man tap malu tap wing fa tai ya oke Julai ile uava tele male ni ngau mal fa alo tumuai
So wina lo o tau pa ia mo lo o tau malu. Pa pea o na poto au fia I lalo I whale malu o le atua I le ni tu la le afiafi. Pa talopa po I le sunga tai tai o sauninga. A le ngata I lea o le pa ia male malu I sunga I pa pea ngai na whale sua. Ma le lasi. Ua tato mo le mawina. Le ola so I fua le uso nei. Ia ele I whaia sa mo li mau. Mua on whai loa lo tangata. O lo ingoa o toi tū mas tau eti. O tsau mai salawa sawa. O le ala tū la I mo li mau. Ia o se mo li mau al tua oi. Po le nei pahu. Ua sawaria nei le sfur fata usanga al mato mapitanga ma. Uso nei ma le toa lua ma le whana. Mato te mafuta ma le tō whai a Alo Salesa. Sei tulou lava ia suafa ua. Wha suafa I nai le uso nei. Au ma ua I o le matua oi. E wala au mai ngoang papikiso ai mau. O le sa mastu. A wala au akusari sai. Ia kea ku. Ia o. Ia au wala au mai ia. Das. Wa mai. Papenga un fai. Ole. Ola o mori mau. O mea sa ou. Wa ia I lo ma lo no foi ma le uso nei I si o ma tua ui a tonu na o tu si sila I o le mea o lo man no foi e ia si pa wai ali au ka o ma fal Yo inga makuku e kofuaka kamalanga piko le pae malimu papakiu a makalong sungsungul ma papakiu mara kam Taeaomua e make usufa akasi ya kaya uma ke ala I fo ai se tulou sa uni mo ngaruenga o ki lo kulava ua la mo rio Salis usaun pe 2 minuti taluna luatulan ta avale ai follow ko ikua e mua usu salis ai mua o manga vai salis saura salis foi mai so e mua wala ya e mua vai mai rakim ke ma vai o kuwa kai ke e ko ma vai ma ko amakafi Karo koru ke vai ko walu pas. Polo mai ro makamalo ko pas. Meranga le mua mai seus. Ia e istemi isiaso e mua sale sai ilo mato. Tua oi, tua muy. Laso sfululua. On masina ni. Vai ya soalia. Lenga tu ai le sole ni la langi o le songa fua lai fai ya fe au I moro fa ai wala au ku sa ko ke amakave la ma ko amakare suongo las falai le la lia o vai ya soalia amakala ngoi Mai ma ko ling ku a makangi asunga puara au ke alai pa longo ke do siki ko alu ro ko e moi wa kulo la kam wa listen to your heart pa longo lo vaku a vai mai ar vaku moi a vai mai ke alu ya alu io pa mua le lo so fua maro lo ina ai akasi uso
me sa o le i we na la o wa ai o usu le asolua asolulu ai o i fole wiki o le falo ngoinga leo sari salma ko aso umba falo ngoinga le vala agua le adieka ma adieka le ngoi vala agua ngai ka ai alu aku sari sal fale wa Roskill vai koko ya kalau fa il ku inga ko nga malepe okay aka ya imbesi uso wa misia o ia le mama ftanga wa le wa ho I o le mama futa ma le uso le o stanga tai e tu muli fa alo lu sto alo fa e tau sa afio una wina e lima foa wa mea na te maua na te foa I moa umaro ai o lea ia Salesa po Alo Salesa o te lea ia ne temi te whaapea tua ia te ore uso whaafitai mo le tato mawhtanga I lunga le nei whanga ele le tū mau o tūtu I fua mo uolai whaafitai mo mea umasa e whawai mo ma ua ma sio ma ainga ai o te whaatu ese atu hoi ia te ore uso lea se tū ma se anga ato he tū ma le ainga ua le tau tamari I sa le tau tamari I leo sila ma leo sila panga ia e roka whaamanga aloa ai ia manuia lau malanga ia tafi mala lau malanga ia whapena fo I ona tū maul ma whanawhana o tamalangi I tina whawau ma le whanau ai mese aina ngā lua ia iai pēa le anga lei o le tua I le maputanga a ta ape pia li ia whapena ona pui tamalangi a wala a uia ma ngalo fo I se leo nei tangata se upu wala a wale ia ka ma ngalo nei tangata o te pai ai nei upu malawa ia nganga lo tumola suafo Yesu amen ia o te muamuana o whātulou le paia whāta whāole malu o le tātou tua tulou fo I lau whiaunga le taitai o sauninga ia me se fo I o le whaingaruenga paia le atua ngā teilea I o le mahawe ese ia ma le mamana o ainga na lua ia me se fo I o wō mau me mamai ia whapena na tatou mafuta ia me se fo I na malu le kālesia tatou mafuta le nei whamoimoe Taeaomua ia ono le whalau paia ia o le uso ia Alo Salesa ia mo le silafia le awhia ia o wau ia o le uso la ititi o Salesa ia wau o te sau me Samoa te malanga me Samoa ia pei ona whailoa atu fo I lo uso matua ia soe ia po alo malai moli
ia mātou fo I mafutanga ia male uso ia Salesa ia o wau ia o le mātou umal whanau a vai pule masiero ia e pio Salesa ia o le tama ron tua fin ia ine masalo wa mai on failo atu tele o le mātou mafutanga ia e ia nei vaenga o te fia whasauini I le mori maua alo. Ia, ona o te roa o le wi in mātou whanaunga. Ia ai tele na aia u whanga au atu le pa ia mali manu le au fia. Ma le fuspa, ia pole alafo. Ia e sasa ia u e lo tamaha. Ia ai peye e whapere pele fo ia le uso ia Salesa. Peye o le mau watu nai le whasauina fo I le mo le mau fo e uso ia alo ia mo le si la fia se mo le mau fo ia o wauna o wola I fo si la fia wa ola I titi I tama ia ile tua fine la titi ia le wi inga matu whananga ia na o wola I fo ia o whapea uro uso moni lava ia Salesa ia mese fo I le whanau aro uso le uso lo tama sa tausi umai e o mato matua ia e te uo matua I fo lava ia ma o iroa ai ia malama fo ia le so tanga matou Salesa ia o le tama aro tua fine aro tama ia alwai mafutanga ia ua whapena ona tua fo in mafutanga malanga mai fo ia le uso ia Salesa I New Zealand au le taimi na mātou mafutai ia e whai uso leanga fo ia le uso ia Salesa tea ona oa o le wi ia e tele lava la ona whai uso leanga ia tea I so se mea lava ia so se mea e tate manao I whapena lava ona whatino le uso ia Salesa. Ia pe lava ona maranga mai mau nei I New Zealand. Ia o se uso mimita tele atia alu ia lo o langa wha lewa onga. Ia whapena ona whiriwhiria use te au whiriwhiria fo ia sava. Ia o le aunga whiriwhiria fo le au whiria ale au filia sa mo I tamiti a onga nā taimi. Ia whapena ona mimita Salesa te ua lafo atu ia o se vai kolengi. Ia mo tesi laka pi nā taimi. Ia e peita ian, ia ua maua fo manu anga whaltinu. Ia whapena ona le taunuina, whataunuina I le mitia se uso ia Salesa. Ma na o lava o te manu sa moa. Ia aruaru ma I le mahafutanga foi. Ia whapena ona taimi ile taimi no malanga mua mai ai New Zealand ia e tasin masina o whenga wengan lea I le ofisa o leo taimi nei awa o se I leo fo I o se taitai leo fo I ne tanga wenga leo I Samoa ia whamaru watu te papaki uina u te o e se siu pe o le su e mea fare kongu I Samoa ia o wa fo ia o loa ia o le mafuta ia Salesa ia ma miliama fatua miliama ia o loa ia le agu marvau le faya va ia Salesa ia o sau taimi ia o ma fana foi le ma whainga o ma se tasi foi o agu marvau I Samoa ia o kere I kauara ia Salesa o polera ki ua mai sa ki piro o bangi ia le ngo fo ia Samoa kere kau ia Salesa ia ne mama whakanga ma se tasi foi o teine o agu marvau ia o ia I Samoa whape ngā kopero ma whakoi ponga ma le tamai tati leo au ngarwa
ia ma ua I foi ia o le tausonga le lei lava midi ama le mate le ua mafuta nei taimi nei masalo I nisi o ainga o saungal vao ia whapena ona mai tau mai ia le ua tala ngafa o lo ni tangata le tau ainga alu na taimi ia o whapena ona pe ua whaare fia mai lo uso ia tia pe ua whaare tau tala mai whape ua o koe sau koe ngofo le au kenga le ngalvao ale ia ko inga ia ngo koe sau loa ia koe whamaruru ai fo ia pau ale o langa ia whapena pe ngā onga ko se wala winga me le atua ia se wala winga tato ia ia tales ia whamaruru atu po ani se fo ia lo uso la titi ia lo fangia ia whamangano mai lo nei tangata ai whawhitai lo lofa mlo le lei so staimi lava mātou te malanga mai ai nei New Zealand ia whapena lava on tātou mafuta ia pena lava ona e whawhautua mai fo ia o wola fo ia tātou tina ia fia ia whawhitai lava mo mea uma tai lo lofa mlo lei ia fo ia mesere se mawhanau pe ona malanga mai fo ia tātou mafuta ia ai whawhitai me mai uma ia ole se mon maulea o po le nei manu ia tele le tasunga le lau fionga le whawhiangai me bese foi pa ia lasi o tatou wa fia nei mai ngore as tai wa sopol man vale o harol mfua pa felo ia tu ilo fionga ile masea maor chinot pa pe foi le plesteino la show su foi le fonga chinoti male ia la foi ngalvenga tau simitanga ngalvenga lolo foi mtanga ngalvenga mo tulanga falup fanga fuar no fuanga mangar se leo e tulai mar fa lo sol tu ina le pa io le tapo inga le nepchak o le ua pitalaia ngar wao le ai fai masui o leisi tu o le ainga o tu lai atu e fai masui o le ainga o tali o tu ngai o tali o le tausanga mai at nei krisimasi sa ti ai lo matu ainga le wala pa ia le tuai le sa ulu matua o le nei ainga fai langil fo launga sa tatu feilo iai pe tai ua tamua le tausanga fou I le wala awa le tua fo I le uso nei o lo ta oto nei na o wai mai nei le silafia le fionga le lisea malanga ko I New Zealand Australia malanga I le fono al komite le auto ina ai ma ua tala ua fai langil fo launga salesa le songa fua so lua ta apel maftanga to e fo I mai le so lulu ia ai o te tulai e fai sina moni mau e fai masui o nei ainga mo te lele nganga whaftai le pa ia o le ainga o alo e le tau selu atu lo tau pa ia mo lo tau mamalu upu masani e masani ai e masani le tupu ia nganga whatupu masani le tamali ia nganga whatamali o alo e loa tu o alo e loa nofo o alo e loa tautala le e loa li tangata sau o umo na tu iai matua upu le matua nofo o te tonu o le matua wainga wa malie loto I le tautua le uso nei Te rei lope ise a ngā miliama I nai tua le ainga o ngā ruau miliama. O le tautua a le uso nei wa malia o mātou lotu. O whai langi mātua o ngā ruau miliama tō manga e ngota matali.
Wa oa mali lie. Ile tau tua lea. Sa wha mātou wha moe moe ai, wha pia fo i le tua la inga. A wā ele masani le wha nawa tali. Ni wha lave wha Samoa. Pe o alo e so tai e whai ngofi ai o na malama miliama ma Vanessa ma Ilasa ma la tau. E o ie a wala mai ai tulanga o le wha Samoa ma le anga nuu ma le anga i whanua. Mele sa o whawhitai ma vivi ia e i le tua le tofi wa filfilia e ngā wau i le ama. Tau soa i la inga. Ia e leisi se whai loto e pule arfi ngalo le tua. Leisi se whai loto. A vian le taime mo le tele atu le ngā whawhitai. Ia o tala pupu wa e le whapoiponga mili ama ma sa lesa. Ma tau tala e la sila fia uma le kare sia lea. Sa whapa ia i poson pi. Umar whapa ianga, whameto manga, o, na le awhai tu la al ta whong. Walu ta whonga i tu la ma le awha. A sa whai ale ai ngai tua le hole, le kare se poson pi. Ia o whapoiponga umofoi. Ia tu la i se ia fio mai le ungari fau. Paua le whapoiponga sa war tangata ia tu le mele, waita to manga. Ioi. Au ia is fai au ngā marolo mai. Ngā wao, ia wao. O maka ele i noa o le maua le. Sungan whawhenga sa awai mai. Ia o winga ia tau sa fia o le. Ile i loa pe tali se upu. Ioi, pe tali se upu. Me whone nei taimi whawtai tele mi rama. Tai. Tai lau tau singa. Tai luma whtanga. Ma o te mori mau atu la ingo sa lesa. E leso sopo le ngari inei. Ke le vai wha o misa pe iei se upu e. Wha alo le tasi. Whaftai tele ya oe le tō whine. Mo le vai ngao sa lesa lea. A leo te tupu whanau. O le tātou so tanga na. O le tātou ngawhanga e le uma. Oe. Ia tālu sia i te tupu whanau ma te tupu mai tangata. Le uma ua e tasia. Ai upu le vole masani e tasia walasi. Pai ai o ainga ngalua le tua le ainga whaaftai kele. La wa fionga li sea mal ma ia o le mtanga venga. E ia al wha le tonu o le tangata. Wa ia le tau tai mata parapala e le atoa atu le liwolon sa. Ai whaaftai wa ele silsila le lawa manu. Wa e ai il famuli watu. Uma fionga te masea. Pa ia o le tātou mtanga venga. O le ase tau tua le tusa. Alo i tonu o le karisia. Mea wha maru watu. Ma wano le nganga siri no bibi iae. Mo u whaafta iae le tua. O le whao ngā ina. U mauni ale upo le poto Solomon. E siri le aso e oti ai. No le aso ne soifua mai ai. Sila mai pa ia man mamadu le. A o tala anga o le faila unga o le tala le. Amu ia whaafta kelea. Whaafta ia alo ma ngadwa miliamba. Tau tua le ngadwa ngane tua. Le ai ia se mea sili atu na manui ar tangata. Na o le tua mana ngadwa nga. E mumulu atu e whaatumu mai e le tua. Le ama whaawau ngadwa nga. Whaawau ngadwa nga. Na leo ua sau noa masoe. Ia whamari atu masoe le ni teine fo o le ainga ni vale whanau le ai. Ana sau ngai le leo lea e le si tōrua. E no nofo nei a marua. E whao le ngapa. Ia le lei whaafitai. Whaafitai tele ia o le moni maupupu lea. E warofo wabela le whala. E nai toa le mtanga benga bebela. E mai a ili tato lotu le pai ai. E ia ilo ele whatua tua le tangata le bebela. Ia e whaafitai tele ila wafionga li risea. Ia lo foi ngalwenga fa fa tele mo lo noa ya manuia to sa uninga ole tu tamba nei le so rua ya mo so tafi mala fa nga balanga a lo tono le tato mtanga dunga so fu mai manuia ya pa fele ia tu la wafionga le lisea pa ia la ufainga alwenga
ia mamalu le o poto ni ne yaso ia o a fo Solomona o le lumela iva o le half back nge le ainga il fa na we jos fulu maltas ia moroto silafia ele teres fam tala o mo ona sa no ia maiava ma nisi fo ia la ina nei le afa waule la afa waule molimau ile o atu o alo i Australia ile mato maftanga e ile tulo wale le alo le o mato nu e sua fa ya la uli e la langa ngana fa pe seia tamalea sila fia mai e tangata vai sala le ngana le ala uli so ia tamalea fa pe na ia o sa le sala stulo le sua falo ia o le o atu sa le sai o fai mai bo fia la tue su senga luenga ma mo watu ia la o miliama ma fa na o ma na ia tu pe Australia te le rola po la tu ma watu le bo fai la unga le taimi na pele ai e tawa o te le ro fo na taimi po ye ni on tofi au tangata pe ia tangata le ni tofi lo fa lo watu ile o atu o atu sa le sele 11 ma to mafuta ai ta o tu loa ia le fa la live fo ina tupu tu lo le tuangane o miliama ua te fea pe maliu fo ile sami se tu lo ia la le polena matu ta o male uso ila lo le falo masoe mato ya male uso ya sales pa o le faito due le tangata tu tira sale se lei masis se la marea yo pena due fai ko pa o ke va ku a ko mai fai ko se ya vale ai ya se fai la un al camera so maka fefe ya le leva malamaltaya ai su e atu telefone ia o maliu ia lo fai ia su e ngai jongan fa mai ia lo le ki yo hala lu aku fai ko le ri ia tu lo wala ai ngai te wo ia o winga sales e la matua fia fima maso le to tau le ko ai lo o ma maso me ia le sa fai nga lo walu ia ai ma ke papa ki ua ma lo ia le o maso pe aonga ma ko fai ia ma ko mafkanga o afia fiuma ia fia au ka o mai le loku ia fia ia ai le o maso au mai loku afia fiuma la sa ro maso va pe ka ko lok ia fa pe ro maso ia kai ka ko ai fai fo ka langa pe o ka ma ku aku ia halo ia va mai lo halo ai se pe ia ka ma ku o ngare manga ki o mulinga vai pule so ia o fa pe winga o ka ma dia ia o mako mafka ka kere va ai ia o pisa pe fusuma mangisi o mako uso o ke foi ia le to filma tu ia mo ia ale ngu vai le maseleu ka kere va ia o ka ke ola i for mako ainga kupua po fai se misa pe tinga u masesi o uso mako ma isi o mako ainga ai ole kanga ke e tausi matua no fa longo o sau ni sila ia ai sau mai matua fa ko mako no foi nei tausi ia lotina musu mai o ia le uso nei musu e fia latu e tausi la u tala toi no dei se fa mo ai to o lotina o manuiana ele galu lo matua ia no si ta isales ia wai ulang na le tausinga ision tina ia foi wai ulang tausinga tina miriam ia mese ia ola na tau tu le kalesia ia mese ole
pa ia re ka le sia nei ia le ese stare tele e na o ele ese to lua ia ti a kono to ina ia le lava no le yo ia la fatani mai Australia lo to lua fa tai ia Yalo, ia, whawhitai mo mea umar tato mawhitanga. Whawhitai lo walofa tu la ia tea. Whawhitai lo walofa ia te mātou. E le ngaro lo walofa. Pe ia mātou o e leo se uso matua ia mātou le la iti. E tutusa uma ia te oe mātou. Whawhitai mo mea umar. Whawhitai lea tua mo le ola u fo ina mo oe. Whawhitai le whaonga ina o lo soifua. Ia wale ngā luenga lea tua, wale tautua ina o le whiau ma le ngā luenga lea tua, ia e mase, ia o pa ia o a inga wa e tautua ai. Ia, o sa utala pupu lea, e alo whātu tātou teimi. Manuia tauninga, manuia la tunga tai whāwhitai. Ia, la me lea mai spati mo malia whalongo. O malia foi le sila ma le maitau ia o fai se tala wale ta mai ano o ano e tele ana tala sa tele ana tala malie a o foi na launga e whapena e mo moli mai le te au e a pipi i le tala sa tala e malie i whalonga e le moli whapetele a e moli sila ia le ainga tawa ana ma oe lea sa fune, vai o tina le o lotu nei le fa soina fa pena. Fai fa le ka ko meari. Moli fa tetele, fa tai moli mau tafa. Ya moli mau ne mtanga luenga. Ya so mai fai le moli mau. Te lo ai a o su mai tafa. E se a foi le wingo le mali o le maftanga le to ina le malan tamalea. E su mai ko inga. Tu mai rufi e fai se tala e a mai al moli mau mtaafa ta pena mai le pese al tupulanga e o tasia nei mea e o alo e mimika i el tupulanga mtanga luenga nei i ese i o tau whaafafonga la pe saol me mimita pe mimita whaavalivalia pe mimita moi tafa Alo. Ele ngalo oi. Opa ia mama. Ma jai tu au. Awale fio pa io ai ngama sala fai. Ia fa pe foi ole pule. Eu mo maua ia. Mo soi. Ole pa io fore kangalo. Awale fio ai ngama kapau. Ia fa pe foi. Le aloli. Ka inga ngele ngaf. Ka ulaungi mo saulo a.
pa ia o fole. O le a o leo ia wale fioro peseka. Ia whapea fo i le maupu. Le usoli. Ia, ai mai se makau ku malonga. Whale ipa. A o mga kufo i lea ngai whaingaka. Pa i o paka. Le awhio anga o le whare whiko le aki kangaloa. O le lako wa inga kaua. I o le mamalua le ia whanaka. O ke whapea kufo. Ia e lea ngai whaingaka. E pa ia e le. Ainga sale malas. Le pa ia le whare koru. Ma le vainga le lepa. Ia maupu ia o sa mau. O pa ia mamalu ia. O le au le au karakalaika. E se foi sa kala. Langa e maua e arka malea. O alo mangalu wao. O ki ka ua e awa lau whangau. Ua o se kangaka. Whai kala o. E kukusa ia ua. Ia e kusa ia me uma. A whai aguru kala waka mai ia ngāku. Ai muni ia ele si kala. Ua maa walu ngāku. Ia ngā akala ia lea. Kalo. Le ulungali ia aloma. Mangalu wao miliama. O se ulungali I fealo fangi ke. La wa mai kau le ke milia sa mako ngalo noe. Ile kali ya alo se upu. Angalu wao. Le upu mongi alea. Ele karialo. Ese le lofo alo ya ngalupao. Falia ya ngawing yo ngawing. Ya malefe awe mboli mai. E mako ke kari konginga. Kasi ai longa mafofa. Nga Miriam. Ora ka mai ka isa mai pakai fale lakai. Le afio angol far fico le kangalo le paia ngalo e far kaleng al kulo salo ya male mabalu ya fale la ya wa sa ngole sungal ko inga pa kong ngai ya se ke bi foi se kala ali fionga le sea e mawa e adi kanga ele ngalo nga ka umaya wa umane soi fuwa walo ukalele ko le almera fai wa kamava va yo nga winga ye mamenga ke fai mai ma ko ke mafukai alo ya le wa mako mala mala yawe le foi ma ko ke loa ya ele luo se fu ka sanga ma ke vai ma le man ko fa ya lo ole ala inga o fa ya ana be ya sa fa nga ule va nga ya wa e vile kwa na vile ku fo ele kel fo ele so valei ai ole sko nga I kauko yo le kauko nga ele ko ele ko wa fa ele le fa ko kasi o ka ko pa la ale u mongia kasi le ko ora mo ka ai ka ko ge mo le ba we ga paulo kasi le ngai ko fai mele lei
o ia e lango lago ele office o le makanga lua a wale vai fa fo male o kom ki fa mo ke le ai ya le wa sola alo ba pera o mai lo soifua se si kanga ka le o nga la e mai e ku e al mai la e mai lo soifua e o la ni nga kanga lo soifua ka ku lo soifua lo pa mo aku ya el sea ko ake aku nge ya ma ko ma fukanga male fio anga o afa eu kale lo pa wa fa inga ya le soifua alo la ngai ko ke le ngai ma fingi ngo mai ele malabu o kale lo pe va ya e ko ki lo mai anga ro ya o kale lo po la le me o fa nge fu ya aya Videma Maruvao ya ole anga o alo o langa bakanga le Maruvao sa bole ole anga o alo o Paulo pa ya mal bakanga le ngai ba se langa simoki ya i pe alo langa o alo mafanga wa ka ko makanga e pele fai mo la ko ngai me la le ya a Paulo la fa umanga ya sa ko mori mau ai ka mal pe se vo le ole mo ma ti mo ma fa o mai la mo mau fa mo Taeaomua kan kali menyiso mangko la sesuap dia menguya kene pa ko ya kain kata semua kau male boleh mau semua kira ni ya susah tolu o le masina o mawai no launga i nei mato fatsa io no tu ua role o te tau savali wha moe moe ngor sinoti e le wha si usiunga o launga no o lui na in tanga luenga nei ma o whail tanga luenga wha te leo tau fatu Taeao le aso whaleile o le vai aso ale nā, ta tangi lau telefoni, po o te lai titi le valu,
Ai tangi atu tula fale le lau telefon. Wa ule nei wo popole a fa pea a le o ngaluvao po seisi o lau tabaita ia. Alo, le al meu ku. O le la kosoa o e kipiro fako. Ya, matangi ia. Le la tosoa o e ta otolo fatu. Orkangi. Loto tele fa moe le li a le la o pefu wako. Tinga le sawa lau ta vale ma lau minoyo te watu alu tonu wano. E alan fail tala lea. Toi ma fau lau ngatalo faile atali i fale anganga. Ai a wa alu le fale mai e fai fo mai. Se i fatele alo fatu. Leanga lai fai mai fai vi au fatele o tau fatu. Ya lewa avea fia fatele o lona fatu. Wakape mo i molonga fatu. Fa uma se tala i le asolua. O le tangata e maalia na tala e maa ini fo i ana upu. Ai tu ato le maa ini e momoli mai ai se fe au e tau lui ai le matanga luenga lea. Maona tangata loto. Whafta yalo. Pe ano whai atu e whaatili foe mole ae. Ia whai se tala whai fi au. E tu sai ma lau soi fuanga lue. Al taimi nei, tu pulanga. Ia, su mai. Langi la o tō pese mo le tamaya alo. Ia on whai ule o tātou sauninga e tu langa maengo lo tutoe. O mai loa. O le tupulanga le o mai i le taimi nei matanga luenga I Taeaomua tausanga ua mawai e o tai o le tupulanga le nei o le alo e whaasino i tamalea i tamaitai alo reta ia mamareta ia ufai atu tala lea mo lo tau sila fia ia so soane to wai se fai au I tu wai seis ia lei foi se a fai na tu wai loa la tau me ei so va pem fai au ia
Au whātau tolia o malo ale whātā whangase o le tuitonga matoe. Na whesili leo le au tau la sea, le ase me tali ai lou manao. A whamaila ngase, na o si na mafua e pi niu. A mai ale pesel matanga luen. Oka, na o si na mafua susunu le leile suka. Na namu le lei. Tali ai le mole manawa o ngā ruao lea, malpai o ainga. E leo se toli ngā ulu, na o si na mafua e tasi. Alala i lalo, pesel matanga luenga, su mai le whailaunga na ami o le po. Taeaomua.
Te o tātou tāna. Le atua muti muti. Le atua o le papa. Le atua o le olo. Ia malia ia te oe. Upu mamawhau whaunga o mātou lot. Le atua tō ngiola. Amen. Ole launga suafur te maa le alo ma le nganga pa ia. His mercy extends to those who fear him from generation to generation. His mercy extends to those who fear him from generation to generation. O le matua launga, o le alofo le tua i e mātatau i a teia. E au tūpulanga lava lea. E ui lava au tau whaamatalatala mai e le whaisalamo. Ro tātou wola e pupu. Ma le vave o le oti. Ai o loo wha sili na lava pea. Le alofa wha sili o le atua. Ma lo na alofa muti vale. Le alofa titi whaitama. O le atua i lan whana. Ai mais. Ai mais e lava o e mātatau ia te. O le upu mata. I tari tonu e le ausia e se langona. Ua na o le li e ave iai. Se i vanga na ua matua siri. Ua matua tumu le lei. Se i vanga na le anganga ua matua tumu di whaaloalo. Whaaloalo i lele. E leite o fo i le whaisalamo whai mai. O le matau i le lii, o le amatanga le o le pota. Ua iai le mawhau le leia te i lato uma. O e whai me uma. E tu mau lona vi inga e whaava. E leite o fo i mik. Nmata upo e ono, o whai upo valu. So le. Ua whaali atu e ia te oe le mele lei. Se a foi se mea pe a le o ia mea. Ia whai le ami o tonu. Ia nau le lof. Ma ia whioa i malo atua ma le loto wha maula. Le lewa wha whaingofia mai e le tua lo na ami o tonu. I nisi o ana whi au taua o le lof. Ma le loto wha maula. Sei mawhai ai o na whisotai. Ia i tātou langona. Ma sona lava whinanga. O anga tau sa fia o le tamale. Anga wha tau sala le uso. Le tuangane. Le tamai a alo tō matai. O se tamana nau i le rofu. O mai tau ina. O se tamai feo ai marona atua. Ma le loto e tumu le wha maulana. A o se tama ua ofo ina rona soifua. Whawhai la unga o le tala leia le ali. La te osi whea ngainga. Ma le malosi e wha maoni polo inga. A lona la vali. O le wha malosi au a le uso lea po le tama. O lana ata.
Ma le ave seo a venga mamafa I lona fia. O le tangata e tumu le fia. A o se tamali I whailau. O se tamali e whaolanga. Whaanonoanga o na ua vave mai le uti. A ua tau a mata le mawhana o le mawhta. Whaftai uso. E ala I lo sao o la uami o tonu. Lona soifuanga lue I lona tofi whailaunga. Lena nau o lona alofa. I lana I kanesia le tumalo. Ai maisi o sion whartua. Si ana whanau malona ai. Pai mai e moni ale launga I Yesu I lungo le maunga. Ma le taeau o mawai. Amu ia o e whanonoa. Wa e whamafan whanaina I lato. Amu ia o e anga malua wa e whai mo lato tofinu. Amu ia o e matau ia te ia. A wa e whavavau lava. Lona lava alo. Le to'o ma le fueo, le to'o ino Keriso I lungo le mau. Ta ina le whaatua ia maua. Sau le ami o tonu, ia toa le whaamaoni. Se I matua sunu I le alofa nauna. Ia anoa le alofa. A ia matua wha ifo. Le puno wa I le alofa whaamanga. Ia manino lo na alofa malama. Te tau wasu ai marui poenga. Utu fia ai langona. Mawhatia. Ona ole ngaruenga whainta. E tōro pulou I le tamalea. Le whaila ungo le tala le. Wao se tamanof. Tali sapaya. Tali mana. Wa e le whainga o fie ron tofi. E le whainga o fie le au nang. Ai maisi o tuangia o ai. Talof. Alo. Whaanoa lenga. E se lo malosi taimino o wa aia ia. Malosi au e atamai. E o mai malo fia. Se ua fofo e ese le maftio le ola. A oni avenga mamafa sai le loto maleanga. O to afile mu. Wa avesea. O anga whaatau sana le au auna lea. Le anga lava le tangata e lofu. O le tangata fo I e whaamania lofu. Poi mai alo I lo ma toi maftanga. Se I whaalau I loa fo I le maftanga I tasipo. E langa I whaalongo ina le eu ese o lo tanga. E whaanongo ina o le tama ula vana. Mai alo. Le ai. O le tama e lei. Ai le matua lei. Whaftai uso. Whaftai tele lo olofu. E uti le taimi o le mafta. O whaamalia ina lava le lotu. Whaftai tele. Angan lei le tua I le wharitua. E no whaalo ma le ainga li. Whaamanuia tele le tua. A o lona lava fi le. Whaamanuia tele le tua I lau malanga prana.
alo a o sono fuanga i le malo le tua. We love you, bro. We love you. And thank you. Ia manuia tātua fiafi. Paftai. Tau ia ina ia I titi a lenga mea. Whia mo moli o le nei a fiafi. Tongi pātau le ave sufi ai longona ti ngā. E pe ona saunoa iai le whailaunga le nei a fiafi. Ai ai upula I te no me whau matua isa mātou tala whawhaifi au le nei pō. Pa mai le tua ia mose whaile nuu. O mai e o. Au tau tau atu I se whaamoenga o moe ai le tina. A o iai ni o na fua. Whai iai le whanaunga Israelu o ma ave tina. A e tuu ai o na fua o ma ave fua. A e tuu ai tina e whasola. A e whaawanu malanga. A e o ma ave ni fua e whaau ngā e tō o manga iai la o tō malanga. Leia fiafi o tau o nau whape atu o le launga le nā. Tu ualo e alu. A e o ma ave ni fua wana ngā ruenga. E le o fua alo e tu whai atu ai. A o fua wana ngā ruenga o ma ave. Tō o manga iai lau tō ngā ruenga se lau ono fitu pese. Tā ua lunga le tātou pō. Amen.
le ia so le ie ma le mamalu mai o le pongsa. Ia e apo peleina ngā luwao Miriama ma le whanau mona ainga. Mai mātou malawa ua poto i le nei fiafi. Tuma mai a yo mātou lunga. Le alofa muti vale o ele atua le tamā. Ma le file mua Yesu ke liso le li o le toe tu ma le ola. A le mafutanga e whaia pēr malawa nganga pa ia. Nei māso uma se yo i le whāwawau e whāwawau lava. Amene. Mole a o atu le avano le fonga le tanga luenga na na famana atu o le asolua i le se folu le taeao to e sauninga o le sunga i le whailaunga o le tala lei le tō whaia alo e whaia i nei i lona malu tāpua i nei Taeaomua nei se folu taeao le asolua ma le whaaloa lava whamul mole o e tau au ina le tātou order of service o le order lava na o lo iai ma le whasolonga o le sauninga o le whale lau singa o le tō wha ialo whawhatai. O le po i le foe e mapu i tō. Tau tai o le namo sa tōtō i e sa anga. O wā le sauninga manu. O le sauninga whale ainga o le tō whā po le whitelainga i Alo Salesa tō mlatai. Leo whaafonga langi. Au malele le au whainga nuenga. O e sa whitai tunga le nea whiawhi e tau moli. Le whiau wha mawhana whana. Au waenga umo le tapo inga. Ina ia sufi ai. Ia la ngona. Tinga le malanga le maliu le oti. Ua whea ai lau tō wha ngalu wao. Ma le whanau pele. E maise o le tapua inga ia inga. Nisi o tangi mai ala o le mawhai o na pāu mai. Pālia le nei a whiawhi. E ala i mō li mau mātangofi. Mau o tātou mō li mauina whātasi ai. Le alofa whāsoa soa le atua. I lana o auna nei. Nei o tātou whau se vii. Ma ifo ia i tātou le viinga. E ngalo le atua o ia na vala wina i tātou. E o lava o na tū mau ia te ia le viinga. O ana ngā luenga le leisa whātino i le olanga nei. Tau tua le ainga, tau tua le lotu. E meise so se mea. Wha moe ma le mawhitanga mga ruwao msiana whanau. Tau ia ina ia tō manu. Ma wha manu ia i lau o fionga i le lisea ma le au whakanganawenga. I lau tō pito la au. Sa tū mai ai le whiau moli. Ina ia maua se file mu ma se toa le lei. O le tapu inga le nei aso e maise. O ngalu wao ma siana whanau ma ainga. Ia uia nei ai tātou. Lou tū soifua ofo ina atu le ngā luenga ma le vala wina. Ia sanga whātumu e le tua leutu. Whamanuia. Mai a te o tau o e ua whaimataitai.
Meisi o le ngā luenga pa ia le tua o vala wina i tātou. Mai o te whātā lofa. Whātā lofa atu ngalu vau. Ea te oe mal whanau. Whātā lofa atu le pa ia o ainga ngalua. Le ale o lava se tala iai. Sau se taimi, o atu se matu pala pala. Tasi foi li nei poe. Whapena, no moli atu ai, lo mātou nganga whaafitai li mawhitanga li nea fiafi. E le ngate lea, whātā lofa, pa ia o le tu malo e pele ia alo au kilani umwhaun tātou mawhuta nisi. O le sinoti lava lea. E foi mai tau atu o lo tātou whātasi manisi foi e sui mai le tu malo manukau. E li tonu o le vi inga leo le atua. O whea lava tātou te whetalo lo ai ai meo ngā lulu ai. Au tātou moli mauina. To e teimi o le tangata i le whungai lele. Whai lea ma moli mau mo tātou. Au tātou ngā lulu ai. Melea, ia, sau se teimi o na. Whauma leo se tala. Ai o te vala watu. Lau fionga le lisea ma lau whinga nuenga. Ma o tau whaletua. Ia ua ta pendale. Tātou holi lalo. Mo le tātou whamalo sino. Ai mai se foi le mamalu. Ia i ainga na lua. Ia tātou te mafutai mo se teimi pupo. Walau whalo aloi. Lau tau whangaru wao. Mal whanau. Mane foi e tātou mafutai. Tātou sapa i le fiafi. Ia mawhai e nisi tātou tala. O ulo e tinga ina i la uri ia. Ile nei aso. Ao le mori mau ola o alo leu kengo fuma. Ia, sa ia i longona e isia le uso. E tātou loto tele. Vele la unga le aso e whaima, foi Taeaomua. Atou te whātua tua iai. Mau ai le mawhanawhana ia te oe. Ma le whanau mainga. Tala lea. Mai malawatu mal whalo alo. Ia i tātou il tupulanga. O nufua u mai ia tu lou le malu. Ia toi whafo ia tu ilalo mo le tātou. Malu lea. Whao ngaina. Ia a ole. Bala au lea mo le tātou potoputonga le nia fiafi whaftai.
la upele po fea oe wole fa almo si ole oe manule va se tau sangi mai tu ole langi se sa ili mai emana tu yo ma fau nga ile master ninga ia so malava la uambio esa otiwai baligi aloi matsupe wetu mai